Tapidaw phit tindan an va kai ih, cuih tindan an va thlen cun anmah le kawhhran cio ah khawngsawng an cuh aw ciamco thei. တက်တာက တပည့်တော်၊ ဖိတ် သင်းတော်လာပြန်ပြီးတော့ ဖိတ်နေတာ ခေါင်းဆောင် လုပွဲ Cuih vek si. Malte vun ti ve tin. Mi hruaimi kha thlun nawn lo. Hruaitu kha ziang zawng in ka bawm ding ti hnakin a va mak lo ve ti soisel ding lawnglawng ih ke phei tum ih. Joshua kha khavek si lo. Pathian a ṭihzah ih Pathian ih minung timi Moses kha a duhdawt, a ṭihzah ih Moses hrangah ziangtin bawmtu ṭha ka si ding, ziangtin thluntu ṭha ka si ding ti lawnglawng si a tum. Moses a piuh ding, keimah ka ṭuan ding ti kha a si kul in lo an ti. Leadership cabu a si. A ṭuan rero, a ṭuan rero ih Moses nunnak Pathian in thi lo in a lak a titu an um. A thlan zong an hmu lo an ti. Cucu kan rel hrih ding ih Moses a um lo tikah automatically dungthluntu ṭha pa kha leader, good leader an si. Minung tan 6 rori an feh ih Bible siar aw. Kanaan ram sungih a va lut thei kha Kaleb le Joshua lawng si kho. Mak ka ti tuk Bible ka siar. Kan Pathian hi khial lo tuk. Ei, ka suah hnen lo ih zaangfah hai in Kanaan ram a hmuh tal ka hmu ta hai si. A hruai lo. Nan tlak lo a ti a vuak thlak hrih mai. Nang le kei khal Pathian kan ziang siar lo ahcun maw? Pathian cu duhdawtnak Pathian a si nain justice, righteousness, dingfelnak, dik zet ih thuṭhentu a si ruangah Bible ah hmun tampi ah kan hmu. I sunloih thu cu ka sunloih ding a ti. Na sunloih lo ahcun lo sunloih lamlam lo ding. Na ngaihsak lo ahcun lo ngaihsak lamlam lo ding. Na upat, na ṭihzah, na thangṭhat lo ahcun Samson kha cahnak maksak a pe nain Pathian sunlawinak ih a hman lo ve te cun amai hrang kha ṭha hlah, nu le pa kha mitthli tla, an ram kha ngual tho. Netabik a nunnak a thi, amah kha thi, ral khal an thi. A khai a cahnak kha Solomon kha tluk ih mifim kha a thuanthu cemnak Singapore ih Lily pa in cabu ih ṭhen ih thuanthu netnak mawi pawl timi thu la si. Bible ah Pathian ih hman tampi um nain an cemnak thuanthu mawi lo zet khan tam ih, culakah Solomon ta tel ih, Solomon ṭhatnak sermon laifang ah cumi ka vun hmu khe, ka sermon ta thaw lo ṭheu. Pathian ihsin dung a tolh ih a tisa duhnak a thupi ti, fala mawi a hmu ih piang in a kha dih a for ih ti cawk lo in nupi a nei ciamco ih a thih dan a sia taktak si. Ziangah Solomon hman a ui lo Pathian in. Curtis Hudson cun Moses hman kha a ui lo a ti. A mak ka ti to. A si ngai ka ti, ka siar, ka siar ih ka zum, ka pom ve. Moses hman kha khatluk in thinsau in Egypt nan dawr rori ah nasa takin a ṭhang ih thu a ngai ih, asinain cumi rori a tlansan ih a minung pawl a hruai ih, khatluk in an ti rero nain a hruai ih, ziangah so Nibu tlang ihsin khi hei cuan law, a hmu cun a hmu vang ding, a ti. Ih a sa thlenter lo. Pathian cu maksa ko, Moses rori thlenter lo cu kei cu a mawh hluk nawn tuk. Ka ui tuk. Ziang ruangah? Pathian thu ngai lo ruangah si cu. Funghreu in nitin na tawk ding ih tidai put ding na mipi pawl an ti hal a ti. Israel pawl kha an tlok ciar tam tuk ih a celh lo. Thluntu ṭha lo pawl hi cu hruaitu bang thei. An tlok ciar tam tuk na, hei, an lo thawn, zoh uh, ti, funghreu in ṭeuh a vuak ih tidai cu luang ko nain. Ziangah khatin na tuah? Nangmah ih na vuak ih tidai pawt ding na ruah ti. A cumi te men ta ngaidam lo sa maw? Kanaan ram thlengter lo sa maw? Kan Pathian ih thutak hi. Asinain hell ram a kuat maw? Kuat lo e. Ziang a lang? Jesuh Khrih tlang par ih sunloih a si tikah Moses le Elijah le Jesuh ti si kha. E, kha na tar thlang, na thin tawi thlang. Um ve no, ka hnenah hung thlang a ti a kawh a si. Curuangah Doctor Curtis Hudson cun, zumtu pawl a ti, dung kan tolh ih amah kan phatsan tikah veikhatnak cu ka in in sim a ti. He speaks. A veihnihnak ka ih sim ngah lo le cu spank a ti hlak deng ti. A veithumnak ih beng khal ih rim lo le cu ra men aw a ti, call out men a ti. Cuvek so Pathian kha a sal rinsan zetmi Mosi man kha a ka in a kawk a sim. Curuangah kan Pathian ih duhdawtnak a si lawng hi kan sim ih, a zaangfahnak lawng kan sim ih, thianghlim nun a duhdan le rinum nun a duhdan le ziangdang nakin amah lawng duh thiksia Pathian a si zia kha kan hngilh ih, in ngaithiam ko ding, in ngaithiam ko ding kan, Moses man ngaithiam lo pa, Solomon man ngaithiam lo pa Pathian so kan biak. Curuangah Joshua kha cu Pathian a rinsan ih, Mosi a rinsan ih, amah le amah a rinsan aw lo. Moses le Aaron an dam lai kha Kanaan ram kan thleng zik thlang, va feh uh, spy, spy ti cu sungṭho, thlingthlatu Lai ṭong in. Va thlingthla uh ti, Israel phun hnam 12 an um. Hrin hnam 12, kan Falam khi 11 kan si an ti. 12. Kha hnam 12, hnam tin, hnam tin ih khawngsawng hruaitu pawl kha a la an hril ih an va zoh. An va zoh, an va bih, Kanaan ram mi cu tum khio khio, sang ṭhen ṭhen. An sabit bawr hmanh ah zawn a cop ti si cu, zawn awk tlak ti si cu. An ra ih Moses le Aaron nih mipi kha an khawm lele ih an simter. Minung 12 lakah minung 10 khan a sangsang in anmahte ṭong an cuh aw ciamco maw cu thei lo, Baibal in a cipciar a ngan lo. An sim, an sim ih minung 10 hian in an sim an ti. Ala, an tum dan, an cah dan, Israel mi pawl ih kan neh ngaihnak ding um lo lawlaw an ti. Ziangah so Moses hi cu in hruai, hi ram cu a si, lut in hruai. Moses le Aaron khan kawk ciamco. Egypt ah kha kan nung sawn ding, kan dam sawn ding, sal kan si nain buh le sa kan ei lai an ti. Hi kan va thi ṭheh ding si an ti. Minung 10 in tisa mit in, tisa pi dan in an tah ih, Egypt anmah nak ih a let ih a cakmi sung ihsin in suahtu Pathian ti kha an thlarau mit a caw demdem si pei cu an thei lo ih, ramcar ah manna le vanimsa thaw ih puar le tlei zet ih a cawmtu huham caan ah kha an zoh lo ih, an minung an vun zoh aw ih, an pianzia an vun zoh aw ih, kan neh ngaihnak ding um lo an ti. Pathian lungawi maw? Pathian rinsan lo ih minung lam an rinsan awk ve tein Pathian lungawi maw? Lam lam ah Pathian a thinna. Thinna ning taktak a ngaithiam thei lo. Ziangdang cu a ngaithiam nain amah rinsan lo. Leilung tlun tah dan ih tah ih rinsan lo. Hua tuk Pathian. Cuih 10 leadership ngantu pakhat in ka run rolh ta ding. Hruaitu pawl kan theihnak dingah, mipi pawl tah kan theihnak dingah. Democracy ram minung tampi kan ti nain, minung tampi ih tuahmi kha vote kha a si bik cuang lo ti kha USA fiang zet ko tio. Cu lawng si loin leadership ngantu in a ṭimi te cu duhmi cu Pathian hi mi tam sawn lungkimnak in ti fehmi Pathian si lo a ti. Cucu mak ka ti te. Kannih cu thuharsa dah kan vun ti ih, mi tam sawn lungkimnak in kan ti ringring ih, mi tam sawn khan thutak le thuthuk thudik an rak hmu cuang lo a ti. Moses i leadership, Joshua leadership an zoh tile minung 12 an si. 12 sungah 10 in negative lam an sim si maw? Kan sung ding an ti. Asinain pahnih in Bawipa a lung a awi a si ahcun a ti. Pathian min sunglawi seh. Cumi si ka duh bikmi. Joshua in kan neh ko ding, ralṭha upat cang a ti lo pi. A minung lam a rinsan lo. A ralthiamnak a rinsan lo. Bawipa kan par i a lung a awi ahcun a ti so ko. Cumi si kei ka nunpi ve mi. Minung pawl in Run Cung Mang kha khui khua sa si, khui tawk Bible tlawng a sa a kai, a nu te zo, a pa te zo, a suahpi te zo. In tah nasa. Falam ah BRE te ong in Pathian hna ka ṭuan. Khawm hna hna Sunday school, upat Sunday school ka zir. ZBC, GS pawl, FBA pawl khat ṭhep ṭhep. ZBC Bible tlawng pawl khat ṭhep ṭhep. BRE lawng ka ong. Samphang tiang an hnin lo. Ka sim duhmi ka sim. Ziang in ti, tlawng lamah. Run Cung Mang BRE na duh tawk hei au an ti. A timi ta kha palh an ti. Bible tlawng ta pakhat in a riah sia i, siapa kan khan ah kan siapa cuti ni ti ka el i kan to i tlawng hmun i dawi pan maw ti. A hmin ka sim ding ca te. Hina tla ra tum rero i ra leh ko ding. Saya pakhat in na hmin sal lo rin, Sa Run Cung Mang cutin a zirhmi kha si lo a lo ti, a si ko ka ti ka el a ti. Tlawng hmun i dawi. Ka thin cu tok ve i kan siaci Doctor Do Sian Thang hnenah ka va leng Zarhte ni ah. Siaci, Bible theih duh zetmi ka nei ka lo sut duh ka ti. A ngah tuk Sa Run, ra to, ra to i ti. A nu in vainim suang i vainim in na ei ta ning tlung lo ding i ti. Ai, ka rilrawng lo, siaci ka lungawi ka ti. Ka theih duhmi te ka lo sut ding tlung ding ka ti. Bible kha ka kau i Hebrew in ziang an ti, ti kha ka sut. Ziangmi si a sullam ka sut. Cule commentary dang in teh ziang an ti, ti kha ka sut. Cule nang in teh ziang tin himi na zirh, ziang tin na pom, ziang tin na zirh, ti kha ka sut cun mi fim tuk ve ti cu kam thum ka sut cun, ka tlawng ta pa Run Cung Mang hi a buai lo ti kha i thei. Sia Run, na thusuh dan cu ka ngaih lo. Ziang si harsatnak, ziang si, i si maw? Na siaci ko mi ti. Sim lo ding ka ti rero. Ah, si lo e, ka thei duh tuk i si ka ti. Ngah lo ka lo thei ko a ti. Na thusuh dan hrim ka ngaih lo a ti. Mi va challenge sal ding ti kha i kai ngah cu. Ka tum ko cu, hmaan mi si cu. ZTC class pakhat i khati i ti kha a class rori ka va feh ding i ka cabu neih sun ka kau ve ding, a kau ve ding i tlawngta hmai ah kan ti aw ding ka timi si cu. Siaci Do Sian Thang nangmah nakin dawk ṭha ngah mi ni cutin a ti ka ti tum mi si cu. Ala ve cia ve ya Malay pawl ka si ve sima kai. Nim zet ka bang nan ka khauh cang ahcun diamond lawng in at thei. Ahcun sim lo theih lo in kha, cutin si ti ka sim cu, sorry, keimah kan tlawng sayapa ai awn keimah ka lo ṭawng pa ni ti ngainam na kha vek dan si lo. Khami kha dan si lo. Khami pa thuhla lo sim ding. Lungawi te ka tlun theinak dingah ziang vek a si. Cazirhtu saya 12 an um i tlawngta pawl kha hmat ka pekter ringring i cu pai zirhmi ziang bang ziang bang ka ti ringring i kha pa kha a hmat niam bik si. Tuikum semester ṭheh tiang te a ṭuan pei maw kan banter ding ti kan ruatmi pa si a ti. A cu vek va challenge ding cu na ṭan lo i ti. Ka duh dan cu a lungkim cu si. Kan cun a ti tlak si lo si maw ka ti, dai teng ka um sal. Soiseltu neih tlak hran cu ka simmi kha confidence in ka sim ko nan. Va el ding ngaingai in cu ani Bible tlawng ah India master awng ti cu khuitawk tlawng ah awng cu ka thei lo. Siaci hnenah ka va sut i khami zing khan nai 3 lai ka va zir ngahmi cu thuk ve cu maw? Ka ṭhathnempi ko. Joshua ih nunnak ah zokhal a va engtai lo, zokhal a va piang lo, zokhal a va hmuhsuam lo. Ṭapeh ṭha, kawngdaw ṭapeh, dungthluntu ṭha a ṭuan ih Moses ih Pathian a rinsan dan kha a uar ih Moses ih thlacam dan kha a uar ih Moses um nawn lo hnuah Moses vekin thla a cam ih ziang a ti? Pathian kan parih a lungawi ahcun in umpi ding ih in hruai ding ih cuih ram cu in pe ding a si, a ti. Pathian min sunglawi seh. An dung hitawk nu ni ah Bawibawipi, maw, Bawibawipi, a bawk nupi nu semmi kha a ciang zet. Kanaan ram cawhnawi le khuaitizu luannak an ti hi, ka rak mangbang zet ih USA ka fale pawl in hruai ka ra thleng ih cawhnawi dawr ah an hruai ih khuaitizu le man ol tuk, a man ol tuk na lo han lei lo ti maw? Cawhnawi le man ol tuk ih man ol tuk na in man in paih.